Buda. En aquellos tiempos non existía la Inglaterra, ya que si non a Buda pintaría en lo con Martin, si una Bomber o un elegante Harrington. Agora Buda bien y pícame en casa, transmitao no su banda inverso, dizme que fichen bien, que toles espasti, que estean tachaes, les chapes, les chupes, les muries, porque si non, aquí va a ver hostias, bien. Porque Buda tiene un tercer huello, pero el que ve a Gandhi pegando ahí a la mujer, el paso de la angula a la anguila y de la anguila a la culebra. De hecho, tengo visto el tercer huello de Buda mirándome raro. La última fue en agosto, equinos meandros del Nora. El año que yo pañaba oriégano por los montes y Jandro el Pestoso tenía la piel del color de la tierra. Otra fue una pola en la fiesta de la calle San Antonio, un año que marcharon les yuces y callaron tos como pitinos. Cuando Buda me ve los chigres, siempre paga la siguiente ronda y a veces diz cosas memorables entre tal o cual babayada, el predicho que me dejaba la moza en 1999, que Christian iba a cortar el pelo después de 10 años de llevarlo largo, que nunca bajaba el Sporting y que la crisis diera otra más periódica peles que el capitalismo se estructura. Pero lo más guapo de todo y es que Buda predijo que yo me convertiría en animal marín, así que compré un barquín y ando a la cata del calamar gigante. Pesco mucho y ayer vi una chalana azul en la que bailaban twist unos rapazos.